Agpay sungatan nga agdati ili nga papanandag iti mamati yan namin nga napili. Agpay sungatan nga awan lumaklakay tu pagsasarakan dagiti mamati ken Kristo. Di Biblia isut kunana di pamati ket makita tati Biblia ket sauti namaswa di sauti Diyos isut ipudno amin apagto ket matungpal to tati pudno anamati agbiag nga waninggana. Agpay sungatan nga adda impyerno apapanandag iti managbaso yan amin nga demonyo. Agpay sungatan nga adda ti apoy rigat nga awan kumada yan awan patinggana. Di Biblia isut kunana di pamati ket makita tati Biblia ket sauti namaswa di sauti Diyos isut ipudno amin apagto ket matungpal to tati pudno anamati agbiag nga waninggana. Sakti dalan ipudno ken tibiyag awan ti magkastre ti pagarian ni Ama no di magnakanya ay tuy ti saun Jesucristo. Di Biblia isut kunana di pamati ket makita tati Biblia ket sauti namaswa di sauti Diyos isut ipudno amin apagto ket matungpal to tati pudno anamati agbiag nga waninggana tati pudno